mag-Enervon araw-araw. Mga tugang, iskaramusa na sa DCGB! Ano yan? Iskaramusa na sa DCGB! Escaramuza, istorya sa kakanan, mano-mano sana, Marina, entra na sa Escaramuza! Hi! Biyernes na Kuya Jun. Madali unsa na mga aldaw. Kan Lunes kakabalik ko pa sa nangunyan. Biyernes na naman. Maray na pagkauto po sa gabo sa nakantabay. Uy, kulibat ko po duman sa mga mabiyarahe. Mapasiriring digdi po sa sentro kan Legazpi. May pick forward sa kuya si Samuyang News Director si News Manager, si Sir Mar de la Cruz. Manungod ini Kuya Jun po sa Traffic Advisory ngunya na pagkaaldaw, Hulyo 26, 2024. An activity yu kaya an closing ceremonies kan Prisa National Games 2024. And then ang venue Kuya Jun, dyan po sa Ibalong Centrum for Recreation sa Barangay Bitaano, Legazpi City. Kaya ngunyan pa sana Kuya Jun, nag-iisip na ako, namumroblema na ako kung paano ako mapasiring sa terminal. Pag at siya na mapauli ako dyan sa southern part kan Legazpi. May mga nagkapirang portion po kan tinampuan para mientras na isasarado dyan harani sa area. Ang nakalagpalig di, please take note of close roads by 2 p.m. Pero ang program ko ta na Kuya Jun, mas start iyan 4 p.m. Basado ini duman sa pigpaluwas na anapodigdi na abiso from Legazpi Public Safety Office headed by retired Colonel Rollis Guerra. Bisitahon po nindoan sa iyang account, tanyaon po duman nakabugtak itong mga lugar, itong mga tinampo na para mientras po na isasarado. Ang nakalagay di ang close road poon alas 2 nin pagkaudo at siyan, IBP Access Road. Diyan po ini sa may junction kan BS Imperial Street. Di kay ako Kuya Jun familiar kay ining sa mga street na iyan dyan sa palibot. Ang aram ko lang Sukada Barangay. Ining junction na Yeshano Parking. Junction man da po sa may Terminal Road 1 except for VIP and some vehicle of the delegates. And then itong Terminal Road 2. O di ko ani Kuya Jun aram kung arin itong Terminal Road 1, Terminal Road 2. Basta ang abiso ko duman sa mga mabirahe, ibitara na po nindo an pag-agi harani dyan sa may parte kan Barangay Bitaano, particular na itong arani po sa Ibalong Centrum for Recreation. Ta makaka-experience ka mo nin gubot and bagulbol na bulos nin trapiko dyan sa mga lugar na iyan. Pon alas 2 nin pagkahapon. And syempre, bubuksan iyan Kuya Jun after na po kan closing ceremonies dyan po sa may parte kan Barangay Bitaano. And then syempre, napuligdis duman po sa mga maaratindir ka iyan, mahirili. Pasiguruhon po tabi nindoan sa inyong mga gamit dahil pagsiringkaan Kuya Jun ng mga panahon, syempre dakul ang tao, busy ang mga tao sa paghiling kon si Isay, ang mga nanggarana. Pwedeng mag-aprovechar dyan Kuya Jun sa mga daing kuro kararigos. Malata ka nakalis na daw maringani ta natakma, nadakop kan sarong PSO personnel. Itong mandurokot kan wallet kan sarong pasahero na taga Barangay Taysan kan Legazpi City and naplantara naman inini na magakanigong kaso dahil kinahuron man ni Sir Rollis Guerra itong victim na idagus po so kaso takaning day naman day naman makaluwas and then syempre dapat na matauwanin penalidad itong responsable po duman. Maray na pagkauto kay Ate B, Ate Brenda Rodriguez sa Flora nakantabay sa Barangay Sagpon, Candaraga, Albay. Ate B, may bulos kan tubig dyan sa Indo. Pero aram ko
nagpa-drill gid ni sa Kuya Nemse. Kaya maski warang bulos kan tubig andaraga water district, prime water pala. Day man ati bita tigdiit-diit nga man itong supig tao mo po na ano po digdi kaya day man siya kinulugan kingipon. Tigluway-luway na taaram naman ati bina ano na may mga luho naman sa iyang tit kaya day naman tigubos na sarong karaunan itong tinao mo haling Davao. Maray na pagkauto dyan sa pamilya Velasco sa barangay Ilawud, Candaraga, Albay. Kay Kapitan Randy Velasco, may monitoran sa iyang barangay hall dyan sa nasabing barangay. And good news po pala, tigsan man sa kuya kambarkada ko dyan sa Bicol University para duman ini sa mga incoming first year students kan Bicol University sa gabos ng mga colleges ini. Kasi bagong aga, may pigpaluwas po sinda na abiso na itong enrollment extended po sa good sa July 29, 2024. Sabi digdi, ang abiso po hali sa Office of the Vice President for Academic Affairs. Extension naan dahil da po sa syempre sa sitwasyon kan panahon na namamatian po digdi sa Bicol Region, partikular na po digdi sa probinsya kan Albay, na nagre-resulta po sa electric power interruption itong buru brownout. And then syempre pag brownout maluyaan wara nin internet and then maluya magtalibong itong sa mga website na dapat na i-access kan mga estudyante. So duman sa mga ma-enroll na first year para sa first semester kan school year 2024 to 2025, tigtawan ka mo nin sa good sa Lunes, July 29, 2024 para makapag-enroll, makapag-proseso kan sa indong mga dokumentos na kaipuhan. Sabi digdi, pigiing ganyar po nindaan gabus sa mga freshmen na i-take advantage itong ipigtaong extension na para makapagkumpleto kan sa indang registration and then itong sa mga kaipuhan na dokumentos na kaipuhan po nindong i-provide para man at least sa paglalaog kan klase. Day ko pagaring Kuya Jun Ara kung nung arin ang first day of classes kan Bicol University. Pero mas maray na bagang makapag-enroll ka duman sa duman sa given period itong ipigtalaan na aldaw as in oras. The last time kan ako college pa, pag late ka na kapag enroll Kuya Jun, itong may mga kaklase kay ako dati na bako ko naman kaklase on the next semester. Late nga ni nagpapa-enroll. So aro kaning subject niya, ibang course ang mga kaklase ninda, tapos ibang subject naman, ibang course naman mga kaibahan ninda. So dapat nga ni mag-enroll ka mo nin tama sa oras. And ito ang abiso from Bicol University, partikular na po hali sa Office of the Vice President for Academic Affairs. Ay kulibat ko, batiyon ko lang po nin happy birthday ansa muyang pag-iribadigdi. And then syempre ansa kuyang amiga Ate Vic Maria Victoria Gracia Martinez Dinglasan, birthday ngunya na pagkaldaw. In short, siya po si DJ Toyang kan OKFM. Happy birthday po kay Ate Vic. More birthdays to come and then ingat-ingat lang sa paghiro-hiro Kuya John. Kung dati ako, ngunyan si Ate Vic. And then syempre sa iba pa man po nagsiselebar kan sa indang mga kumpliano ngunyan na pagkaldaw. Happy birthday po sa inyo. Talagang medyo marangan ningunan Kuya Jun po, nagkurukul pa naan na tubig duman sa may parte kan Metro Manila. Kaso hapon nahiling ko sa post ni dating Vice President Leni Robredo na dakul itong mga nagsabay, mga restaurants na nagtabang na makapagtaunin mga pagkaon duman sa mga apektado kan baha. Nanginutan inikang Angat Buhay Foundation. Nagtatarabang sila duman. And kaso hapon may bareta man akong nabasa sa
online na itong DSWD naghahanap naman nin mga matarabang mga volunteers para mag-repack nin mga family food packs para at least man mapakaskas itong pagtaunin ayuda duman sa mga pamilyang naafektaran. Digi sa probinsya kan Albay, may sa parte dyan kan Piduran Albay. Ito da kuya dyan, harani po sa Costales. Itong sa mga harong baga na harani sa mga coastal areas. Kaya sa mga residensya nila, ito po ang nadistroso kan habagat and then itong epekto man kan bagyong Karina. Pero as of now, medyo kalmado na ang sitwasyon nigdi sa probinsya kan Albay. Especially nigdi sa syudad kan Legazpi na day naman makusog or day naman nga niki nagbabagsak na uran. Pero malumluman po gararay ang palibot. Sa mga biyaheros po, ingat-ingat lang kita dahil anta kasbago baga nakauro ni Joshua Su Chief Invest sa Legazpi City Police Station. May saro na naman na binawian nin buhay na motorista. Matapos na makasalpok sa sarong truck dyan sa may parte kan, dyan kuya dyan sa may northern part kan Legazpi. Kaya ingat-ingat lang po kamo and then syempre magsulog po nin mga protective gear such as helmet. Ang helmet sa payo, bako po sa siko. And then syempre, kundi man pasiguruhon ang dalagan kuya John. Kundi man nagmamadali or mas nga ni po nagmamadali, isipon po tabi nindo na ang buhay kan tao saro lang. Kaya dapat na pong ingatan. And then syempre magsunod po sa mga regulasyon sa tinampo para man masiguro na sa indong kaligtasan. Ano po man Kuya John? Sabi ni Kuya John, sige na ngayon. Oras naman po kita magsurusuriblagan. Ang sa kuyang nakaibanan sa Lado Technical, si Kuya John Napoles. Sa IT niyo po dyan si Jerome Martinez. Sa production si Shara Leron. Sa newsroom niyo po dyan ang samuyang news director as si news manager si Mar de la Cruz. Kaibahan si Ate Johnny Baliran asin si MJ Jaresco. Ako po ang sa nakaibahan. Ako po si Angel Mustaza. Bye-bye. Can't achieve daily goals dahil sa paulit-ulit na hilo, lata at putla? Baka iron deficiency anemia